Adam Mickiewicz, koza, kózka i wilk. Sąsiadka koza. Ta, co to rozbudka, z rodu ostrorożanka, a tak rzeźka czołem, żeś mię łeb na łeb rozmówić się z wołem. I nie da lada wilku brać się do podbródka. Wczoraj w las idąc, zbierać na domu potrzebę, rokitę czy lipią skórkę, na gospodarstwie zostawiła córkę, której jest na imię Bebe. A że młodym osobom pod niebytność matki rozliczne grożą przypadki, nakazuje dziecku srogo. Nie ruszać mi za próg nogą i nie przyjmować nikogo. Nikogo! Jest tu wilk w okolicy, mam go w podejrzeniu, że zamyśla o czymś brzydkiem. Pilnujże drzwi, aż wrócę i dam znak kopytkiem. Wołając cię po imieniu, Bebe. Lepiej, że z grzesznym ostrożności zbytkiem, niż gdyby miało kiedy być przysłowiem trodzie, mądra koza po szkodzie. O wilku mówiono w izbie, a wilk tuż siedział na przyźbie. Podsłuchał. Matka z domu, a on wnet do córki. Stuk i puk we drzwi komórki. Wilk zwykle wyciem łaje albo grozi, lecz gdy prosić ma potrzebę, nieźle udaje śpiew kozi. Więc jako mógł najkoziej odezwał się Bebe. Otwórz. A kózka na to. Przepraszam, nie można. Mamy nie masz, jestem sama. On znowu. Bebe, otwórz. To ja, mama! Na to znów kózka ostrożna. Głos wprawdzie matczyn, ale czyś ty matka? Jak mogę wiedzieć, gdy zamknięta klatka? Podejdźże tu i przez to pod progiem korytko, pokaż mi na znak kopytko. Wilk odszedł, klnąc Bebę i mać jej zruska brzydko. Ta bajka jest po całym świecie znana z treści. Lecz żeby ją dać poznać polskiej płci niewieściej, udawajmy, że wzięta z francuskiej powieści.